sebelum itu, jangan lupa subscribe, tekan butang lonceng sehingga hitam, guys, supaya anda dapat notifikasi dan juga menyokong channel ini. Tekan like, komen dan share. Oke, guys. Guys, kita mau pasang kain bot di sana, guys. Kain bot. Untuk pasang kain bot dulu di sini. Sebelah sana. Sini lah kita pasang. Ya, guys, jadi kita berada di sini nih, di simpang. Nah, untuk mau pasang signboard baru untuk APTC. Ya, di situ itu jalan masuk ke APTC. Jalan berasrama penuh atau Sekolah Menengah Sains. Dan ini jalan sini pigi Lahad Datu. Dan ini pigi jalan ke Sandakan sebelah sini, guys. Jadi ini ngam-ngam di depan simpang. Kita akan pasang signboard APTC 1.9 kilometer, guys. Jadi kita gunakan mesin ini, guys, backhoe untuk tanam tu tiang. Ya, guys, jadi kita lanjutkan aktiviti pasang signboard, ya. Kalau kita nampak sini jalan Sandakan di sana. Dan, apa, jalan Lahad Datu. Oke, sinilah signboardnya, guys. Kita cuba guna mesin, guys. Guna backhoe. Oke guys, jadi kita sudah tanam ni dua tiang. Ini guys, dua tiang ni guna ini beko sudah kasih ketuk. Berapa yang semen, guys. Jadi masalahnya dia punya screw guy bos, mesti terpusing dia punya paip. Ya, di sana lah itu simpang tu sekolah ABTC, guys. Simpang asrama penuh. Ini dari Sandakan dan ini dari Lahad Datu, guys. Ya. Ini tembus pergi KK lah ini jalan. Jadi miring ni. Macam mana kita pasang miring ini? Dah boleh pusing, tiada paip sana. Angkat balik. Hah? Angkat balik kah? Boleh angkat balik. Oh, ada tali. Kita pusing kah, Bang? Mau pulas pakai apa? Oh, ini untuk sebelah sini. Kasi balik, kasi turun lah dulu. Jaga terhampap. Ini kasi ngam dulu saja. Ngam, ngam, ngam. Begitu, begitu. Ngam. Boleh. Okey. Oh ya, tiada bur kan? Boleh kah? Inilah ini guys, puasa ini guys, tapi ini boleh tahan ni, saya punya staff ini. Boleh tahan. Masih bertahan kah, Den? Masih lagi. Hebat. Masih boleh. Inilah signboard ni guys yang dipasang ini. Ya, ABTC. Mana sudah ABTC-nya? Astaga. Mau lekat stiker ABTC bah ni. Hilang sudah ABTC-nya. Pusat latihan saja. Orang bikin signboard dulu ni, dia. Ya. Jadi, dia punya nombor ni, inilah ini nombor rasmi, 011-6572 8177. Jadi kita punya teknik ini main ketuk saja. Dia ada bor. Hah? Dia ada bornya. Main ketuk saja dulu lah. Tukul besar pun tiada bawa. Ini pendek juga dia punya anu. Itu panjang. Buka lah, buka lah. Yang sana, ya? Kita kena ukur. Berapa inci? Jauh. Jauh. Sudah. Oh, terkangkang lah dia ni. Terkangkang. Kita balik aja deh. Terkangkang dia, terkangkang. Apa? Itu panjang. Tukar pendek, tukar panjang. Hah? Tukarlah yang pendek. Panjang. Terlampau panjang. Boleh tukar pendek. Inilah signboard baru, guys. APTC alias Pusat Latihan Vokasional. Sana Sandakan, sini Lahad Datu. Sini masuk APTC. Wah, kita pasang dulu signboard. Boleh kah? Okey. Hah? Panjang natnya. Panjang natnya. Yang di atas? Iya. Panjang kah? Panjang tu, itu pun panjang itu. Bukan tu, pendek tu. Nanti kalau kau nanti. Turun dulu. Anu, kasih ketat dulu. Anu, biar begitu. Belum sampai kah dia? Hah? Belum rasa, belum sampai. Sampai sudah, tapi yang Ini nanti sini lah petang. Straight sekali. Boleh lah batu kan? Okey, Madin. Pakai listrik. Satu, dua, tiga. Up, turun. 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 Turun lagi. Up. Oh, cantik. Okey. Miring, anu. Hebat. Miring sini. Ini miring. Kasih anu, angkat ke atas. Hebat tu. Okey, guys, sudah pasang ni signboard ni, tinggal sebelah. Signboard ABTC baru. Oh, jadi ini ukurannya lah. Miring kan, mau naik sikit kah situ? Kemudian mau naik sikit. Oh, ada timbang air ni. Mana? Oh, tapi okey saja, bang. Penting tulisan boleh nampak. Timbang.